sin nziouv gau mingh mi'aqv loh. Mingh yuoqc lai nyouh mi'aqv. Mangc gaax. Yie naaiv kov biei norm ziangh hoc yaac mv gaengh taux. Buo norm jiex deix, buo norm bienx jiex deix ba'lorqc yie mbuo cuotv jauv daaih daaih. Gan jienv daaih mangc gaax oc, laengz zingh oc. Come follow and check out striper fishing. Very early, 3:50 AM. Very dark. Mbuo taux naaiv, yie mbuo taux naaiv laatc gaengh zuov jienv naaiv, zuov lauh loh yie mbuo. Gaengh taux haac mong yie mbuo taux naaiv daaih. Janx nqa'haav maaih daaih camv gau nqa'haav. Baac yie mbuo gorngv daaih nziouv nor mv baac wuov ndaangc maaih norm yie mbuo mi'aqv mv. Jiex ong yaac mv gaengh taux daaih koi gaengh. Deix buonv orv sanc deix. Daaih yie ndorqc mangc gaax duqv mbu'ziex. Daaih 18, 20 deix dorngx fai lorqc. Nzueic nyei. Nyanc qaqv. Ziouv ceix fuqv bun. We get here and the lady officer, she forgot the communication, the lock cannot open the gate right here. Still not open. Sit right here long time. About 30 minutes now. Can't get through to the fishing down there. Maybe have to walk down there. Thank you. Taux daaih bungx nzoih diux loh. Janx-doic bungx nzoih nzengc aqv. Nitv jienv naaiv. Yie hietv nzoih, yie mbuo deix njiec qiex maengx nyei naaiv. Yie zuqc mingh ndamv daaih qaa mangc gaax. Yie mbuo taux daaih bungx nzoih aqv. Bangc gengh buatc dongz. Daaih taux daaih bungx jienv diux lauh loh, ziangh hnoi taux mv hiuv daaih mv buatc dongz weic daaih. Mbuo janx-doic penh mbuo jienv maengx wuov. Mbuo nyei mv dongz ninh mbuo guaengx duqv go gau mv baac mv dongz. Mbuo guaengx duqv go yaac mv dongz. Ih hnoi mv hiuv duqv. Taux mbiauz gec mienh fai gingc gec mienh fai mv nyanc diux. Mbiauz gingc mv bei lorqc. Jangv maaih deix yiem ngaanc, yangh jauv jiex ngaanc mbong, jiex ngaanc la'bieiv naaic, jiex naaic mbienv huaav mbong zuqc huaav mi'aqv maaih i dauh. O, yangh jauv gengh go gau lorqc deix ba'miuh naaic. Ga'sie njiec huaav naaic, i dauh mbiauz hnangv mingh ndongc naaic go naaic duqv hlo haic yaac mv bei maiv hiuv aqv. They walking in over there, from over there too far away. Fishing other side right there, other side mountain right there. Ei liuz mienh muoz ziex baeqc ninh zingh, maiv hiuv baac gengh corc maaih mienh muoz. Yiem njiec Zong-Guoqv dauh dauh se longx nyei fai? Meiv Guoqv mienh muoz zungv se baengh orn, juangc longc jaic zaih bun nzaanx ziouc dingc. Go ni, nor naaic go, mbiauz nyanc jienv loh, pen nyei mbiauz nyanc jienv. Big fish right there. Hnangv gau Brandon, zoux sic yangh jauv hnangv gau, siaam yaac hnangv gau. Gaax janx zuangx gu'maeqc nzueic gau, ga'sie. Dingc hnoi mbuo qiemx zuqc nyanc maeqc lunx wuov daaih mbuox daaih maaiz nyei naaiv oc, nzueic gau, ga'sie nyanc yaac kuv gau lorqc mangc daaih. Ga'sie nzueic sutv aqv. Mangc yaac nzueic, nyanc yaac kuv. Mv deix maaih diuv yaac fih hnangv nyei, nyanc kuv gau lorqc ga'sie. Mangc mv deix maeqc aiv mangc gaax nzueic gau, nyanc yaac gaam gau. Ninh mbuo gorngv nyanc liuz yaac, nyanc yaac kuv, nyanc liuz yaac maaih buv yaac maaih fuqv. Gunv daaih lorz oc.